Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Pini birta ke la-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kardom. Sirimongol akulat ahemphu asopo kedamtang arni pen lamki kedo sai alam aputhak pini arni anta alamki jut un-e pleng un-edetsi alam do isaisi Karbi arat chethansai. Diphu along kedamtang arni Sirimongol akulat ahemphu asopo alamki kedokok ajok Sirimongol akulat hamphang asong atum chelangpet pen panghap cheklo. Sitame non abangke akulat pangpupon longlok ajok alamki dopon thusaililo. Lasi labangso akulat non puthot kangpupon longlok ke hamphang asong atumsi inghamvek nangji pu atumsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alongsi damsi non puthot pangpupondet non pusi kachiningri damdet ajoksi CEM Doctor Tuliram Ronghang abangke neli ke hukum pipondetlo pusi pherangke karjupon ahut CEM ningjepon. Lasi non abangke laso alamki aputhak penang an a-Karbi arat atum ke ning kangsamse doponkoklo lapen kechokche dokok aphi sitame lapuson Sirimongol akulat kangpupon thulonglok ke isi manghu ponmeme alamlo puta rat det atum ke chethan isailo. Lasi non abangke komatsi adai kedojima puke chethansai alamki jutpon un-elang. News Desk Report, Karbi Anglong News. Dokmoka Rasinja Aklam Inglong along JCB pen longle kephorbom apor ahut inut apran kedam. Dokmoka Police Station keparlo Rasinja Aklam a-inglong along kedamtang There niphai nerkep arni inglong alongle along JCB pen longle kephorbom apor ahut kopi koson pen lone longle kanglem ajok JCB driver aphan longle kangrai ponthip ajok adim along amat apran damjui. Aphi labangso alam aputhak Dokmoka Police Station atum arjulongsi adim aklong along an palidunsi apran kedamjui JCB driver aphan ahat ali pusi pangthekpon. Apran kedamjui abangphu aphan police atum cheparideng ponsi postmortem aphan keponji aphan sikdang ponbomlo. Lapen laso ahuni kepho aputhak alam sitame police atumsi kadokave alam sitame cheparideng ponlo pusi birta ketokbom apor ahut anke birta ripdunlong. News report, Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Ahiring tangrak pen Dhonsing Timung anam pen kepado ahem mechodet. There niphai sirkep adap porphai kep apor lakha ingkoi ra isi Borjan MAC constituency keparlo Mon Timung arong mate Moiso Kiling along kedo Dhonsing Timung anam pen kepado mate bhara ahem mechodet. Bangso me kopi koson pen lone menmen pen angton pen me cholorlo sita monit atum abang apran anke joklo, athe hong kedo-et ahutsi me kecholong ajok puta chethanpon. Penang an hormu me kecho nahokponlo, sonsi hormu kanahokpon ke paleng, phule phukok, almirah, gas cylinder, chair, Android mobile hini, kenangsot documents, PAN card, Aadhaar card, ATM, tangka kereng suri throksikep pen chenglok kachingthang ape ari haihui anta me chothailo pusi chethanpon. Tongsekot pen fire brigade ihum Bokajan pen adim an palidunsi me pamepdunlo, bonta me kecho ahiring tangmunak ajok angton pen amat me kecho pahok vai-etlo. Bangso ahem anam pen kedo bangkethom so-arlo Saint Thomas High School alongsi lo thanbangpi klemdunbom puta chethanpon. Anam kedo ahem mate rent house along kedo atum lake Serlika Terangpi, asarbura amen Karlitang Mojus Terang, Christina Rongpipi, asarbura amen Karlitang Nandeswar Rongpi, Waislin Hansepi, asarbura amen Karlitang Babusing Hanse, bangkethom atum ta Diphu Rongnihang Rongmongve asor pusi birta ripdunlong. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Mane ik netum ta chinidunde koson pen tong kechune. Mane adap thulo hem kam hai cheklem jatlo he. Amat si anke bangkethom ta lang chingdundam rum jatlo. Bathroom si do netum ke. Amat anke lapu la hem ahemphu abang, lasi nangkethan nanglitum ahem ke me kecholo pu jatlo he. Amatsi netum ta vanglo langlo, ame thekthu-o an ma netum abang ta Pini dun thekthedet jalo di monit ta ave jat ave aphi kevang an abang ke hem ta avepinlo. Te labangso me kecho ko-an apor alom lo? Adap 10 baji alom ji bon kecho adap lang. 10 aphrang laso alom po. Labangso ahem me kecho ahut nang ladak arlo dobang do ma nanglitum kemani do ma? Oho, laso ahut abang ke majok ta ave, hem abang ke khali. Tangte labangso hem me kecho pon along kopipi lapen ko-an kanohok dolo nanglitum at? Loss abang ke dolo ik, la pini hormu haihui bed, blanket, choipi ri, ke mobile, fan, books, anke cash haihui ta lo. Anke mobile phone ta duita lo. Anke ne documents ta lo. Documents, phone. Phone ke ko-an ta lo? Phone hini. Tangte dak ke nanglitum ke la methang ahem lo ma mate bhara lason ya la? Kali ik, itum abang ke dak ke bhara si kedo. Ladak kedo ke kopilo nanglitum sai klem abang ke? Netum dak Saint Thomas along si bang kethom ta teaching klembom ajat lo. Amatsi inut abang ke damjui hem, amat netum bai penap result dolang pu alam lo he. Amatsi netum bai sangkok penap result pi-et si damji pu ajat netum banghini abang ke. Te la nanglitum bang kethom ke arong binong bai nani nanglitum? Diphu, Diphu. Diphu pi rong ne? Netum abang ke Rongnihang. Rongnihang. Pu bai. Rongmongve. Acha, acha. Actor Satish Kaushik arong chevaitanglo. Pirthe athak along monit monor atum pu kithi atovar mate aloti chechinine, lasi actor Satish Kaushik alangli ningkan 66 arta kepleng apor ahutsi alangli heloving adim sangtet cho-endamtanglo. Pini There niphai sirkep arni adap apor ahut malom Bollywood alam arjan along kacheparjandun abangphu Satish Kaushik ilitum apirthe along pen avepontanglo. Lasi alangli lapuson kavepon ke lam arjan along sitame kanohokpon dolo. Lasi alangliphan adon arap ajirpo ajirpi do-an atum sitame alangli kache-otekang aputhak ningduk rintilo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Karbi Honghari adhorom ajutang pen Khoi Teron aphan rong asar kebatpon. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Artuso Langso ahavar along kedo Khoi Teron aphan rong asar batpontanglo. Bangso Khoi Teron atum mate Artuso Langso ahavar along kedo ningkan 20 dolo, bonseta Khoi Teron atum ke aphrang kedodun lake Langlokso Chandra Sing Teron Mojadar arong, bonsitame Chandra Sing Teron Mojadar abang rong arjon ding-onglo, helo-ong pu mathadamsi Khoi Teron aphan rong asar batpondetlo. Pini penke nanglong nangkedodun ahemtun heme jangre tekok tiki aphan seta pini penke nangle chari chalon ponnon pusi rong asar Chandra Sing Teron Mojadar, Langlokso Karbi Rong Asar amaiphu Joysing Rongphar, Korkanthi KCS General Secretary Samsing Phangcho, Borpung Sarpangri Asong lapen Tarapung rong asar lapen kethe keding manpeng kedo-an abangphu bangphi lapen penang an armu chetongdun lapen penang an abangphu bangphi aphan Chinthong Ronghang atum pen arpu pektekangsi ingsamjin pen mei pejutpon. Tangte pherangke atum athengno nangkepachinidun alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Neli kedo ke Langlokso, Middle Langlokso, lapen neli men ke Chandra Sing Teron, arong amen ke Borsing Teron arong, pen Langlokso amoja, amojadar iklo, lapen pini asar ke bala akehai Khoi Teron aphan asar barim neliphan si nanghoklo, pini neli Sipong Talat phung iklo, lapen ahi aren aso angni neli pini pen ke thon iklo. Lasi laso arong don suri don pharo le do seta pachari lonang pacholom lonang pusi neli ahin pen abangke numplak numbong pen danglok angton kachibuchiji aphansi neli ahin pen alangliphan adai tuk pilo. Duar Amla, Amri lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atum aphan Chinthong arphek kachotiki atum aning kangsamse chepaklang. Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC keparlo Chinthong arphek kachotiki atum kedamtang There niphai pho arni Duar Amla, Amri lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atum aphan ador amoi kethik lapen beha bepar aputhak aron kebipon aputhak jasemet Chinthong arphek kachotiki atum arat atum ning kangsamse kachepaklang. Rupsing Bongrung, kedamtang MAC Congress a candidate alangli tame labangso Broomstick Buyer Association atum aphan ning kangsamse pen chenglok akaprek kachotiki atum kopine jongsi akesung dokok pulote kangsai pen apar areng tame pasoji pusi pherangke angno ningjepon. Labangso Duar Amla, Amri lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atum aphan Chinthong ahavar rong sirkep atum pherangke angno ning kangsamse chepaklangponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Chiphi serang oi, netum Chinthong asor kroikre, kroine jongsi kevang pon netum Chinthong lake, netum ke case kepilo lake, nangtum nangreng ta su tahai. Laso committee mai, kalima nangtum rat atum di, nangreng ta su tahai. Lasi, nanglitum pini penap, rat along diya chohang oi. Rat along diya chohangvek nangpo la jaru keklem, jaru kheti keklem kesung atum, nanglitum abangke, la jaru bepari atum an ke nangtum diya chohang oi, diya chohang oi, rat aphan diya chohang, Amri Chinthong, laso ajaru ako keklem, keduk kelak atum an diya chohang oi. Nangtum rat aphan kesit, rat aphan kachenek, laso committee atum kroithekthe, lapen jongsi pu nangtum atum rong asor mo nangtum, kevang atum nangreng ta su hai, lapen nangreng sui netum ke action nang-envekji. Lasi nelitum non la Chinthong kadokave rat pen nangtum an a committee aphan nangpachinilo.